Hola, muy buenas tardes. Que les habla Cecilia Paola Mozombite Vivanco, de la carrera Obstetricia de la Universidad Privada del Norte. Hoy día voy a hacer la secuencia de la auscultación, que les voy a mostrar la señalación de la auscultación. Bueno, para hacer la secuencia de auscultación lo que vamos a necesitar es un estetoscopio, el cual le tengo en las manos, para así señalar los estertores pulmonares. A continuación voy a mostrar la secuencia de auscultación, el 1 y 2. El 1 y 2. Que viene a ser el segmento posterior LI, línea medio escapular entre T9 y T10. El 3 y el 4. Este es el segmento lateral LI, línea axilar posterior entre el CO7 y CO8. El 5 y el 6. Es el segmento apical inferior de LI, vértice inferior de escápula T7, región interescapular. Siguiente es el 7 y 8. El 7 y 8. Que viene a ser el segmento apical superior LI, región interescapular por debajo de la T3. El 9 y el 10. Que viene a ser el segmento apical posterior de LS, vértice superior de la escápula entre el T3 y T1. 11, 12. 11, 12. Que viene a ser el segmento anterior LI, línea medio clavicular por debajo del pecho, CO6. 13, 13. 13, 13. Que viene a ser el segmento medio lateral, línea medio clavicular por encima del pezón del hombre, que también viene a ser la línea axilar por debajo del CO4 en mujeres. 14, 14. 14, 14. Viene a ser el segmento subinferior língula, que es LS, línea medio clavicular por encima del pezón del hombre, y línea axilar por debajo del CO4 en mujeres. 15, 16. Que viene a ser el segmento anterior LS, línea medio clavicular entre CO2 y CO3. 17, 18. 17, 18. Que viene a ser el segmento apical LS, triángulo entre econclavícula y trapecio de Philip-Sub. 19, 20. 19 y 20, que vienen a ser acá. Es el segmento anterior LI, línea axilar anterior entre el CO7 y CO8. Later. Bueno, espero que les haya gustado. Eso sería todo. Pues he señalado los estertores pulmonares con la ayuda del estetoscopio. Así que muchas gracias.